atum aphan ahok alam than nangne pu lahelo jasemet kapethe. Ahok alam thanthe bom pen election abang haidet titi. Election abang haidet titi. Amat ilitum akhei abangke jumbom. 1951 aningkan ke bang pharo amuluk angbong pen Karbi Anglong arlo Karbi atum bang 88 do. Non 2021 aningkan abang anke bang pharo amuluk angbong pen Karbi atum bang 35 vet lo. 88 angbong pen nangsunsi, nonke 35 vet lo. Ilitum seta politics kethek ulo. Election ta haibomlo. Kethek pen apotsi, a politics kethek apotsi. Ahok alam ningjeje bomlo. Pen ar kasi. Ahok alam abang patu bomlo. Rat atum aphan aning thang be papethek tap bomlo. Lapen apot ilitum adet abang ipipir. Non kejut abang ke BJP atum ta chepangtangpiklo. Ingtangpiklo pusi pulo. Alanglitum ingtangpiklo. Amat la Karbi lapen Garo lapen Boro Dimasa atum kedo akhei ante katharle latum aphan. Lapen ke hala Bongo Sena, Bihar Sena atum kedo akhei abangke hala dak abang chodit damrak tahai helo. Hadak abangke seta kepu ke ingtangpiklo pu puke. Ingtangpiklo pu dit damrak tahai he latum abang aphan ke kopi apotlo ante. Kopi apotlo kang ingtangpiklo pule PGR, VGR along kedo. Lapen la railway line along kedo. Bang akhei atum aphan kechi atum aphan asap ta eviction haihedet kopi apotlo. Ingtang olo pute. Abinong ke kangtang kalilo. Kangduk ong apotsi dit rat ta haihedetlo. Ahok alam lo ke. Lapen ajok itum kopilo kesung ike. Itum adet virbomlo. Non kejut abangke forest area, helo e hapu yo. Jilangso anatthu. Jilangso Garo pen Karbi atum arong dolo. Halatum aphan ke ahem arit ta pidam laplo. Kove arong ke-e anta chor pidam petpet detlo. Osomar atum lo kaporhi ahem, school ahem, private a-school lata, government le council le pi a-school ta kali. Halatum a-school anta theng pidam dakdak detsi JCB pen petok phunphun detlo. Non chiselam thuji puta un-e. Athema halatum asarnung ante CGI seat chehoi ante pephok laplo. Seta halabangso adungthot ke ako forest area alanglitum pulo. Forest area pangjok vek nangji pu labangso alongle pu kipu ke. Lapotsi hala Boro, Garo pen Karbi atum an phlung damlo. Seta halabangso forest along amatsi ako Ambani atum abang aphan, halatum abang akejoi si ako longle pithu det lepo forest arlo si. Anke kopi apotlo ante lake. Itum abang aphan ke lake, itum amonit atum abang phlung hai. Ambani aphan abang kevan thu. Lapen ke bang PGR, VGR along kedo, Uttar Borbil along, lapen Kheroni along, anke Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan ke asap ta eviction haihe. Kopi apotlo kacheplang, athema vote kipi abang, yo alam abang non nanglerok ke. Non nanglitum aphan chorokpiklo. Nanglitum 490 bak do a-vote ke nanglitum pilap thakthaklo. 50 lo pusi pu bang. Ang lahai ta nangchejokdun pon-i pusi pu. Nanglitum ingtang raklo dak. Nangkangtangdunde atum hala bang 50 dolang. Hala bang 50 atum kai kipu ke ingtangpiklo pusi pulo. BJP aphan kapehai akam nelitum eklem pulo. BJP kehai lote matlo kehai. BJP kehai lote Bongali pen Bihari si kehai lake. Karbi kali lake. Anta amahang kejepethe netum ingtangpik pu kepu ke. Gunda atum si vangthuji lang titi. Ajahak dan kali ma kalang. Gunda atum komat aphan lo kagunda pi. Bongali Bihari atum aphan si pagunda pi latum. Karbi aphan la kagunda hai kali latum. Therak re. Itum amonit atum kachinine pen apot. Ilitum aphan nangpupo APHLC atum rem, oh, pudi, remver. Neliphan nane pulo ke remnei abang la J.I. Kathar helo, pudi. Ahok lo. Seta neli abang rem seta, neli vote abang Bongali pen Bihari aphan neke pipedetlo anta. Ne abang ke. Ne hem asor anta pipe. Netum abang ke. Ante netum abang si Karbi atum aron ateng netum si kangtang lo bonte. Kali ma kalang. Halatum lo ma aphan lo kangtangpi. Bongali Bihari atum aphan si kangtangpi halatum. Ante laso alam helo chini nangji ilitum. Ilitum pi apotsi hai un-edet pu kepupu. Kehai un-e the ili asi a-example, a-udaharon nangpaklangpo. Uttar Borbil along. Isi a-polling station along bang 200 do a-vote kipi nangji atum. Bang 200 angbong pen bang 300 atum abang ke, bang 300 do ke atum abang ke, latum abang ke APHLC aphan ta pilo ya. APHLC aphan ta jerso pilo. Congress aphan ta jerso pilo. ASDC aphan ta jerso pilo. Amat itum abang ke chethak phunphun lo, Karbi atum abang ke. Bang 900 do Bongo Sena atum sai si. Halatum abang ke kedo-an amat BJP aphan pilap. Anke ante. Itum hala bang pharo. Lahelo non ilitum ta. Non dak bang 470 atum abang ke, 70 kali, 50 apa, bang 430 atum abang ke lake APHLC aphan pilo. Arleng atum aphan lo, Karbi atum aphan si pilo, ba Inglong aso atum aphan si pilo, lake pehailo. Inglong aso atum aphan si pehailo. Hala bang 50 atum aphan ke mat aphan lo pehaidun. Hala bang Bongali aphan si pehaidun. Yo. Lahelo itum Karbi atum chini nangji athai. Non dak chot kalilo, along tin ta lo lasonsi keplanglo. Lahelo ilitum chedan bom hai un-e. Nangkehai un-e theke, hala abang ke chinipet, hala abang ke Bongali pe, BJP thek lake Bongo Sena party lo, Bihar Sena party lo pu chini peme hala kapapehai vek halatum ke. Itum amonit atum abang ke, ko, pu ke BJP ke yo, pu ke itum pu, Bongali party, Bihar Sena party pu itum chinine. Amat itum abang ke hala Bongo Sena, Bihar Sena party atum aphan pidun rong tiki. Lahelo kehai, bang hai nunak tiki ading lo. Non anta Karbi Anglong arat atum si ong muchot lang non anta. Seta itum amonit atum amatsi hala Bongo Sena, Bihar Sena atum kapehai kangtung atum amatsi papehaidun thurong tiki. Papehaidun thurong pen kehai ke Karbi amonit lo, ahok lo, Tuliram Ronghang lo, Amarsing Tisso lo, son henten lo kehai ke. Ti. Alanglitum keklempi ke komat aphan lo, eviction nangji komat aphan lo, Bihar Sena, Bongo Sena atum aphansi eviction nangji, Uttar Borbil along lapen Kheroni along bodi eviction sedetlo. Ante komatlo ale kedo, Bongo Sena pen Bihar Sena atum. Kalima lang. Amen ale kapedodun ke mat atum lo. Hala dak nanglitum ta bang 50 atum hedi. Halatum ta ale kapedodun atum lo Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan. Lasonsi ilitum kerem-ilo. Lahelo non abang ke election lo pulo tangte, nangli hala amonit aphan le kelang nangji ta kalilo. A party, koloso a party abangsi Karbi lapen Inglong arat atum aphan karjappo. Lapen koloso party abangsi hala Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan eviction haihedet atumpo. Hala kehaihe atum aphan ke lake Bongo Sena, Bihar Sena party pusi chinithip masilo, halatum aphan ke vote ke asap ta pinangnelo halatum aphan ke. APHLC atum netum poisa ave, ahok lo. Sungsok kangyang. Halabangso gari neli gari ha 2011 aningkan pen ta lasi nanglitum ke theklong, akaprek ke ne chevan thekthelo. Rurai lo non. Ingreng rop lo ponsi agari ta. Seta lasi solai ponbom. Ahut pen ke kedoi nang titi along ta along pen ke. Arlu ta un-e titi inglong ta ahut pen ke. Lason ya abang ke. Akam ke. Netum lasonsi keklem nang non ke. Ante nangli, ilitum kato ko, kopi apotsi lason nangpajeplangdet. Hala itum Bongo Sena, Bihar Sena atum pehai bomlo pu jo. Bongo Sena, Bihar Sena atum si government asakori ta pibomlo. Halatum aphan pangtangji aphan. Master akam itum aphan nangpipe non Karbi atum aphan. Ikipu ke non Ambani aphan kevanji ke sakori kelongji aphan pu bodi. Sakori avedetlo ma itum lo. Pipedet apotsi kavedetlo. Kipi pade ik ta un-e. 30 departments along. Dei, APA, PWD along, agriculture along, irrigation along, PHE along, soil conservation along, forest along, education department along, social welfare along, ke-ongso kali kar itum government asakori nangpi athai ke-ong. Itum aphan nangpipedet non. Jongsi itum aphan sakori nangpi ingtung mate, la Ambani aphan vanvepit ta choklo lake. La nonsi itum 30 department along. Department thomkep along kedo-an a-government sakori jongsi ilitum aphan nangpi-et, Karbi lapen inglong arat atum aphan pi-et pulote, chetang-et ta ahin ta kedo thuji lang. Itum Ambani aphan van nate pilo jeplang. Theklonglo ke di, hala Assam Rifles avan tanglo boi ho. Nanglitum mantu ne bang lut dam choklong ma. Sakori ke kechoklemdun ke aphi alam lo, lut ta lut dam longle. Lapen hala Bokajan Cement Factory along ta van tanglo bodi. Hala a-cement abang aduk jangphlung amat hala cancer kapelong lapen asthma kapelong labang keklemlo, seta hadak ke sakori kelongdunde inut ta. Inut ta sakori longdunde di. Lapen ne, railway line ta lapu nangpechonphlutlo, latum ke la non ke keklem kali tema labang ke, seta railway line along ta itum ke sakori longdunde di. Amat kopilo, chomang atum chomatha. India aso atum railway line si lam bor-idetlo. Jagiroad pen, ha? Byrnihat an si lam bor-idetlo. Amat bang chomang atum papevang longledet, a-train papevang longledet bang ke. Athema train kevangle lote, railway kevangle lote, kachevanleji Bongali Bihari si vanleji ke ante. Labar papevang longledet, halatum abang ke. Itum abang ke latum ke ha, 1901 aningkan si la railway line kevangpo labang le ason aprek lo. Seta ladak abang ta, non an ta itum aphan sakori nangpime ke di, komat ne longdunlo ma sakori, hala railway station along Karbi atum dukan ingdidun throklo ma. Longle ke di, itum aphan. Longle ke di hadak sa dukan pini ingdidun longlo ma. Longle, dak. Kopulo ne lake. Lahelo itum, lapen ako ason thakthak si do-olang. Na lapen hala Lobon Ghat along bodi, Lobon Ghat along kopilo ne uranium hadak nangphurlo, non ningkan phokep bak lo. Itum ke jok ta chinidunde, hadak. Lut ta lut longle hadak. Lasi non Ambani le vang seta, Adani le vang seta, ilitum kopine kacholongdunji apot kali lake. Thangta longdun thekthelo lake. Itum abang nangpipedetji. Kopi apotsi nangpipeji lata ne chini lata. Akitap along do. Non lachot kalilang dei. Ganjang Valley bodi. Ganjang Valley pu ha, Singhason nathu. Hadak machine pi ende ta pon-etlo bodi. Non ser lapen ke har engine pi ende kephurji aphan pu bodi. Haladak ta longle chiri suri pho ra pharo pho. Hadak ta longle endetpo latum. Kopilo, komatlo choklemdun. La BJP atumlo ke. Komatlo ale kelongdunpo. Bang akhei ale kelongji ke. Itum kali ladak ta. Mo hala a-gate nangbijilang. Hala a-gate arlo ke lut ta lutdun thok longledetji itum abang ke. Lapen non ako railway ta ako vangthuji pu ha Jagiroad pen ha, Hironi an, kopi aphanlo ale kedo la. Kopilo ale kedopo, lake Bihar Sena atum aphan ke di railway kevanji. Komat ne itum hadak cholongdunji ma, longle ke nangponpi vangvang le po di. Seta Karbi Anglong arat atum aphan kapiluji ke pilo. Compensation nangpiji pu bodi. Kipuji ke compensation. Di, compensation ke thangta kalilo, lake longle kejor. Alam abang ke. Alam ethe vetlo lake, longle kachejor. Non ilitum longle kejor pen, longle itum aphan, itum aphan nangpilu ke compensation nangpiji pulo. Itum longle ador abang nangpachinilo, seta la longle a-value pu abang ke itum aphan nangpachininedetlo. আমাক মানে অসমীয়া pen pulote আমাক দামটো জানিবলৈ দিয়ে, কিন্তু মূল্যটো জানিব নিদিয়ে। মূল্য আমি নাজানো, আমি দামটোহে জানে মাত্ৰ, আমি দামটো জানো, মূল্য নাজানো। মূল্য pu abang ke pilo, lake pini ta dojilang, ningkan suri suri ta dojilang laso longle abang ke. Itum along jongsi dokok lote. Non abang ke kheti keklem pon mene, mo ningkan 100 ke kopilone klem-i mejilang, ningkan 200 aphi ta kopine klem-i mejilang, labang ke a-value pu lake, mullo pu lake. Ale, ale, ale pu ta kali, binong kali, mullo pu abang ke. Ale pulote profit pu binak lata. Ya. Seta mullo pu, kaiketa kedover ale, kalanglo, kaiketa kedover ale abang lata, alomso ale abang ta kali. Ya. Itum Karbi atum inglong arat lahelo kachinine, pen lahelo itum kachinine. Non itum langdamtha, lason compensation kelong pen apot, ha Umrongso along, ningkan 50 bak aphrang pen lang pangnumlaplo. Honghari atum adovan ta pangnumlaplo. Lapen Christian atum agirja hem lapen hala kepip athai ma, monit kechepip athai cemetery anta pangnumlaplo. Bang akhei atum abang ke ha adovan kachelangdam kedam athai do. Non Karbi atum hadak adovan kachelangdam athai ave. Lang arlo si dolo. Lapen ke aphusar atum kepip athai nangchelangdamji pu athai ave. Non ke ha lang arlo si do. Itum lasonsi itum aphan nangpaluksan. Lapen itum aphan compensation nangpiji pulo. Dokmoka. Alang Dokmoka ke town arlo bithek ke la Bongali saise pu jo. Bang papevang longledet. Town arlo ke papevang longledet. Itum Karbi atum le mathalo hapu anung anatthu damnon, Karbi atum ahithi, ahidi anatthu le pedamnang pu bodi compensation longpo pu bodi itum mathathu. Compensation long ta longlo Karbi atum ta. Pu town anatthu kevang apot vanvedetlo. Bongali atum abang ke ahem arit jok ta luksan sedetlo. Adukan ta dobomlo, adukan ta thethubomlo. Itum hapu anung anatthu Karbi ahidi anatthu ponvanglo. A-Karbi atum ke poisa kelonglo, apoisa ta ikthu-etlo non anke, agari kechenam ta non ke ropthu-etlo, ahidi abang ke hapu abang avedet ta longle abang ke. Kalima kalang. Ako son thakthak si Bokolia along, di. Bokolia along ta angbong ke Bongali, Bihari haise bodi. Latum ke chalakpik jo, netum ke dak ke van nangne. Tovar van nangne. Ako netum hai compensation ta nangne. Pu latum abang ke. Athema latum ke mullo kechini ke di. Amullo chini apot jo dak van nangne. Ha anung anatthu Karbi atum ahidi ajo le ponnon. Di, Karbi atum mathalo, itum compensation longpo pu di, poisa longpo, gari chenam longpo pu di, long ta longlo, agari ta chenamlo, ahem ta jaso ke chikimdunlo, ajahak atum ke hor ta jong longlo. Lapen ke hala gari abang ta non ke ropthu-etlo di. Hapu abang ke. Di, kalima kalang di. Lapen lapu abang ke, Bongali atum abang ke, adukan ta thethubomlo pu abang ke. Kephlung kelang kalilo, bang ke thethu ong-onglo, hala itum compensation kacholong apoisa ta, dak Bongali atum adukan alongsi nangchenamthulo, kalima kalang. Di. Lahelo, itum ador chini, ador abang chini, amullo abang chinine. Son thakthak Longnit along ta lo ke di. Longnit along ta hapu damlote, Bongali Bihari atum adukan nahokdetpo. Apot halatum abang ke van nangne pu lapu anatthu abang ke. Itum abang ke chinine pu vanput, hidi anatthu vanputlo ke di. Itum compensation longlo, di. Ahoklo. Compensation ta longlo, mo pen kipu dokbom atenglo. Gari ta chenamlo, ropthu-etlo. Hapu abang ke, Bongali Bihari atum abang ke dukan ta thethubomlo, halapu abang alongle ta nahokdetlo. Di, kalima kalang. Hadak chorlilang, Longnit chorlilang, dak Manja ta lo jo. Di, kalilang, Manja non Bongali Bihari atum adukan the sopsop ke di non. Hala compensation kelong atum. Halabangso compensation apoisa ta daksi nangkhoros ke di non. Daksi nangchonam ke di. Yo, amat pupu sita ke loss ke itum Karbi atum, inglong arat atum. itum compensation apor, compensation alam kapethe pen ajok itum alongle damvang damvang. Abang aphan ke phlung ta un-u thedet phangjang. Hadaksi ako poisa ta kethok dunthu. Yo lason yo itum abang ke. Lahelo itum non ta itum ajahak atum pulelo. Ambani vanglote hadak compensation nangpiji putang lelo. Lapen hala Choto Lokhindon, Boro Lokhindon along, Tharve Langso along, ha, Umrongso, hadak ta compensation longji pusi jasemet aboi ke aning ke cheparong lelo. Seta kacheplangji abang ke itum Karbi arong hadak ta rong thom lone rong phli lone ke avedetpo. Solar project along Mensing Tisso arong, hala pen Mensing Tisso to arong dede, rong 24 arong, Rengma lapen Karbi atum arong. Haladak komatlonia Kathar pu atum ta do. Halatum anta compensation nangji pusi hangdun jolo. Kadokave Kathar le compensation nangji pupe, ne abang nangne. Kathar ne abang ke, seta ne abang nangne. Hala ajahak ne kenangji pu atum ta do. Amat halatum ke hangdunlo non ta compensation si kelongji. Di, arong ke ko-an kaluksanpo, arong 24 keponvang halatum aphan. Konat lo halatum hem chikim nangthuilang. Konat lo kheti keklem nangthuilang. Alongle kepekreng hakpo hadak solar project nangsi. Lasonsi itum aphan aduk nanghoilo. Komatlo aduk nangkanghoi ke? La jongsi solar project selamji pute Uttar Borbil lo la PGR, VGR longle along selam tame le. Lapen hala Kheroni along PGR, VGR alongle along selam tame le. Hadak selam dam hai he. Athema itum election kehai a BJP a leader atum ke hala Bongo Sena, Bihar Sena atumsi latum aphan ke kokrai le. Latum aphan pacharting un-e. Non kacheplang ante. Charting un-e kopi pensi kekok. Poisa kapechothap pen. Lapen hala ason son akaheno ke akam apeklem thap pen. Lapensi halatum aphan kokrai. Lapen ajok. Halatum aphan kekok pen ajok. Kekok ke Karbi akhei atum aphansi kokdet. Athema latum keklem an ke Karbi akhei det isi aphansi keklem titi apot Karbi adang isi si la kerolo apot jo, anke kekok ke halatum aphan det lo itum, hala ilitum anta sonsi nangkokponlo. Lahelo election ahut. Chiri peme nangji. Itum pu anajir keding, election pulote phak-ok phangni, hor jerso junchip nangji, lapen pharo isi bak poisa long nangji, lasi itum election pu kitin. La kitin bom, kitin bom, kitin bom pen amat non ke itum adet kevir. Itum adet vir nangne puke itum jok ta aning hanglo. APHLC along kedo atum anke Karbi adet, Inglong arat adet, lake pedovek nangji pu atumlo, lapen lasi ilitum chedan bom nangpo, bang la BJP, Bongo Sena, Bihar Sena atum nangkethan alam ke ilitum asap ta kroidun nangnelo. Non la BJP atum nangkethan ke lake Bongo Sena, Bihar Sena atum thantu pusi nangkethan titi chot anatlo. Non latum nangkethan titi abang ke interaction pu bodi ke pupu ke interaction program pu bodi latum non BJP atum ke klemklem, hadak interaction ke nelitum aphan APHLC aphan kasorsa lahenlo ba latum akam ke di. Ason kaprek thangta ave. Kapasorsa toi ke Bongo Sena, Bihar Sena atum aphansi kapasorsa toi do halatum aphan. Lasi non ilitum abang ke APHLC ke det kacherai akam ilitum abang ke. Kopi longji longle na, ne edon kopi don ne longledetji mene. Seta ne det abang dovek nangji, labangsi itum akam kethe. Itum akhei lapen ne det kacherai akam. La-ansi ne lam kangtonlo, kardom.